Al pasar la camioneta, llámenos, señora, señor. Sí, señora, señor, le compramos fierro, chatarra, metales, monedas antiguas que no sirven, baterías de carro, climas. Aquí le venimos comprando de todo, señora. Los tanques de gas, climas viejos, aires lavados, hornos de microondas. Todo lo que sea fierro, chatarra, metales, aquí lo compramos. Lavadoras viejas, secadoras, estufas, boilers, refrigeradores, lavadoras normales y de 2 tinas. Aquí compramos lavadoras, estufas grandes, estufas chicas. Aquí compramos de todo. Las baterías de carro, los climas, tanques de gas. Le compro además carretillas viejas, climas, refrigeradores viejos, congeladores viejos. Aquí compramos también climas, baterías de carro, aires lavados, monedas antiguas que no sirvan, hornos de microondas. También le compramos lavadoras y secadoras, tanques de gas, refrigeradores viejos, metales y monedas antiguas. Compramos fierro y chatarra. Yo le compro lavadoras, le compro estufas, boilers, refrigeradores viejos, monedas antiguas que ya no sirven, que no tienen valor. Sí, señora, descacharre su hogar. Saque a la calle todo eso que no sirve, que tiene en el patio, en el pasillo. Al pasar la camioneta, llámenos, con todo gusto le atendemos. Metales y monedas antiguas. Yo le compro fierro y chatarra. Monedas antiguas que ya no tienen valor. Los climas viejos, los aires lavados, baterías de carro, hornos de microondas, lavadoras y secadoras, lavadora sencilla o de 2 tinas, estufas grandes, estufas chicas, yo se las compro. Las baterías de carro, climas, aires lavados, barandales, las carretillas viejas, máquinas de coser, bicicletas, cuadros de bicicleta, enfriadores de botellas que no sirvan, congeladores viejos, puertas, ventanas, climas, las baterías de carro que ya no sirven, el cobre, el bronce, aluminio grueso, aluminio delgado, botes de aluminio, transmisiones de carro, literas, esos tambos de lámina, tambos de agua de 200 litros, también los compramos. Los tanques de gas que estén perforados, oiga. Máquinas de coser, climas, lavadoras, boilers, monedas antiguas que ya no sirven, que no tienen valor. Esas monedas que están descontinuadas, aquí las compramos. Compramos fierro y chatarra, lavadoras, estufas grandes, estufas chicas. Le compramos lavadoras de 2 tinas, los boilers, refrigeradores, tanques de gas, hornos de microondas, monedas antiguas, bicicletas, cuadros de bicicleta, los boilers, refrigeradores viejos, las monedas antiguas que no sirvan, los tanques de gas, microondas, climas, aires lavados, baterías de carro, barandales, monedas antiguas que no sirven, carretillas viejas, máquinas de coser, bicicletas, cuadros de bicicletas, enfriadores de botellas que no sirvan, congeladores, puertas, ventanas, climas, baterías de carro, monedas antiguas que no sirvan. Esas monedas que están descontinuadas, que no tienen valor, yo se las compro. Baterías de carro, cobre, bronce, aluminio grueso, aluminio delgado, botes de aluminio, transmisiones automáticas, literas de fierro, tambos de agua de 200 litros que no sirvan, tanques de gas, monedas antiguas que no tienen valor, que no sirven, yo las compro, las monedas antiguas, metales y monedas antiguas. Al paso de la camioneta, llámenos, señora, señor. Descacharre su hogar. Todo lo que tenga en el patio, en el pasillo, sáquelo a la calle. Nosotros lo compramos. Compramos fierro y chatarra, lavadoras, estufas, boilers, refrigeradores, tanques de gas. Esas monedas antiguas que ya no sirven, aquí se las compro. Los climas viejos, baterías de carro, aires lavados,
lavadoras, estufas, secadoras, boilers, refrigeradores viejos. Compramos fierro y chatarra, metales, monedas antiguas, comprando de todo en esta camioneta. Al pasar la camioneta, llámenos, señora, señor. Sí, señora, señor, le compramos fierro, chatarra, metales, monedas antiguas que no sirven, baterías de carro, climas, carros y camionetas para desarmar. Aquí le venimos comprando de todo, señora. Los tanques de gas, climas viejos, aires lavados, hornos de microondas. Todo lo que sea fierro, chatarra, metales, aquí lo compramos. Lavadoras viejas, secadoras, estufas, boilers, refrigeradores, lavadoras normales y de 2 tinas. Aquí compramos lavadoras, estufas grandes, estufas chicas. Aquí compramos de todo. Las baterías de carro, los climas, tanques de gas. Le compro además carretillas viejas, climas, refrigeradores viejos, congeladores viejos. Aquí compramos también climas, baterías de carro, aires lavados, monedas antiguas que no sirvan, hornos de microondas. También le compramos lavadoras y secadoras, tanques de gas, refrigeradores viejos, metales y monedas antiguas. Compramos fierro y chatarra. Yo le compro lavadoras, le compro estufas, boilers, refrigeradores viejos, monedas antiguas que ya no sirven, que no tienen valor. Sí, señora, descacharre su hogar. Saque a la calle todo eso que no sirve, que tiene en el patio, en el pasillo. Al pasar la camioneta, llámenos, con todo gusto le atendemos. Metales y monedas antiguas. Yo le compro fierro y chatarra. Monedas antiguas que ya no tienen valor. Los climas viejos, los aires lavados, baterías de carro, hornos de microondas, lavadoras y secadoras, lavadora sencilla o de 2 tinas, estufas grandes, estufas chicas, yo se las compro. Las baterías de carro, climas, aires lavados, barandales, las carretillas viejas, máquinas de coser, bicicletas, cuadros de bicicleta, enfriadores de botellas que no sirvan, congeladores viejos, puertas, ventanas, climas, las baterías de carro que ya no sirven, el cobre, el bronce, aluminio grueso, aluminio delgado, botes de aluminio, transmisiones de carro, literas, metales y monedas antiguas. Esas monedas antiguas que ya no tienen valor, que están descontinuadas, yo las compro. Yo compro fierro y chatarra, lavadoras, estufas viejas, los boilers, refrigeradores viejos, las monedas antiguas que no sirvan, los tanques de gas, microondas, climas, aires lavados, baterías de carro, barandales, monedas antiguas que no sirven, carretillas viejas, máquinas de coser, bicicletas, cuadros de bicicletas, enfriadores de botellas que no sirvan, congeladores, puertas, ventanas, climas, baterías de carro, monedas antiguas que no sirvan. Esas monedas que están descontinuadas, que no tienen valor, yo se las compro. Baterías de carro, cobre, bronce, aluminio grueso, aluminio delgado, botes de aluminio, transmisiones automáticas, literas de fierro, tambos de agua de 200 litros que no sirvan, tanques de gas, monedas antiguas que no tienen valor, que no sirven, yo las compro, las monedas antiguas, metales y monedas antiguas. Al paso de la camioneta, llámenos, señora, señor. Descacharre su hogar. Todo lo que tenga en el patio, en el pasillo, sáquelo a la calle. Nosotros lo compramos. Compramos fierro y chatarra, lavadoras, estufas, boilers, refrigeradores, tanques de gas. Esas monedas antiguas que ya no sirven, aquí se las compro. Los climas viejos, baterías de carro, aires lavados, lavadoras, estufas, secadoras, boilers, refrigeradores viejos. Compramos fierro y chatarra, metales. Aquí le venimos comprando de todo en esta camioneta.